Үүммүт үтүө күнүнэн бүгүн ыам ыйын хүрбахсыс күнэ. Бу күн устата дьэ туохха үүрэбин-көтөрбүн, туох ханнык тэрээһиҥҥэ сылдьарбын, биир күнүм хайдах ааһарын көрүөххэ. Сарсыарда аҕыс чааска тураммын Ленин болуоссатыгар үүрэн кэллим. Ол онно хэрээккэ буола турар этэ. Ону НВК-ҕа устан сюжет оҥоро санаалаах тиийэн кэлбитим хэп. Халгыбыллаана бэҕэһээ тиһэх чуораан ааспыта. Онуоха буоллаана олус үчүгэй Хаастарбын эҕэрдэлээппин хаартыскаларын ыыттылар, ону астына дуоһуйа көрдүм. Халгы таптал фреймҥа тиийэммин оттон дьиэбин-уоппун хомуйдум. Бэҕэһээ 12 киһи ыалдьыттаан барбыта. Хомуйаммын аныскы ыалдьыттарга бэлэмнээтим. Ол кэнтэн түргэн үлүгэрдик дьиэбэр туруннум. Тимир көлөр мохсоҕолбор олсоммун уонна аара Татыйынаҕа сылдьаммын эбиэттээҥи аспын ылынным. Баунти чэпчэтиилээх эттэ. Ол баран иһэмин бартыһаан норуот айымньытын театральнай киинигэр тохтоон гражданскай оборона Сунтаар нэһилиэк бөҕү хомуйуу тэриллэр онно ас астыһыт дьалларын көрөн-истэн, устан хонуннаан аастым. Астыккайры. Ачыры. Хунтаарбыт күннэтэ хайдан тупсан иһэр ол курдук олох куорат курдук бу дии көрдөххө дии. Ити экологтар тулаһалара, быһаҥа дьиэлэр. Дьиэбэр кэлбитим наһаа үчүгэйдик солнечная уулуссаны грейдердыы сылдьаллар этэ. Бэт да бэт. Оннотон дьиэбэр киирэммин пельменнах, говядина миинин буһардым, дьоммун аһаттым. Бу тэрээһиҥҥэ дьэ уонна турунан эрэбин. Ол курдук барыам иннинэ бастаан тренчпын кэтэн көрдүм. Бу Кытайтан хабыссан кэлбитэ. Айылтаана Кытайтан хайдах акаастырга үөрэнэммин абыранным. Алмаас манежка тиийэн кэллим. Дьон бөҕө. Ол курдук Элгээн нэһилиэгин баһылыгын көрсө түстүм. Дьэ уоннаттан биһиги ытыктабыллаах чөмпүйүөннэр учууталлара, Саха Республикатын үтүөлээх тренера Май Николаевич Павлов аҕуон сааһын бэлиэтээн республикатааҕы күөн күрэскэ бу байанайдыын түсчүттээтим, халгы ыллаан ыллым, эр хоһуун диэн ырыабын бэлэх ууннум аһыллыы түмүгэр ону кытта оттон Май Николаевичтан хаартыскаҕа түстүм уонна дьэ бу куораттан, Хатастан, Ньурбаттан, Һунтаар араас нэһилиэктэртэн кэлэн республикатааҕы оҕо боксатын күрэһигэр элбэх киһи кыттыыны ылла. Бүтэммин тахсаммын СМИ диэн олус үчүгэй бу бэлиэ дьаралык тутаммын үөрдүм ахай уонна салгыы бу билигин устубут тэрээһиммин Аны монтажтыыбын, ол курдук үлэбэр кэлэммин монтажпын хаҕалааттым, хайыһах бүтэрэммин, НВК ханаалыгар хонуннарга ыыттым, хатаннаан оттон бүгүн киэһэ көстөр ини диэн бастыҥ баҕанаалаах халгыы туруннум. Бу кэмҥэ алта чааска НВК ханаалыгар хонуннарга хайыһах баарын сарсыарда устубут, сарсыардааҥы хэрээккэм туһунан сюжет көһүннэ, онон эмиэ үрдүк үөрүү Ол курдук тиийэн кэллим, наһаа үчүгэй мип-минньигэс торт, Хендель балаҕаныгар аны Май Николаевич Павлов аҕуон саҕан бэлиэтээн, чугас дьоннорун ыҥыртаан, чалбараҥ тэрилинэ, онно түсчүтүнэн үлэлээтим. Ол үчүгэйдик оттон бу күнүм миэнэ Май Николаевич тула буолла. Уонуттан Хааскаҕа боксер бэтэрээн диэн үрдүк ааты иҥэрдилэр, онтон наһаа үөрдүм. Дьити курдук түмүктээн дьиэбэр кэллим, астынным, бүгүҥҥү күнтэн барҕа махтал. Дьиэбэр кэлэн астына дуоһуйа үүттээх чэй иэйэ НВК көрдүм, ол курдук аҕыс аҥаарга бокса күрэһэ көһүннэ, онтон алта чааска хэрээккэм көстүбүт этэ. Онон наһаа үөрэн астынан олоробун. Халгы оттон иһиппин хомуйан, һууйан, дьиэбин чөкөтөн, хаһаайка быһыытынан оттон киэһэҥҥи үлэбин эмиэ толоробун, оҥоробун. Уонна сарсын оттон бырааппыт Һулустаан Пятидневкаҕа барыахтаах, онуоха оттон бу хайдах тигэргэ үөрэтэ олоробун сөп туох диэн ааттанар этэ умнан кээстим. Чэ ити курдук күнүм түмүктэнэн аны билигин видеоролик оҥорорго сценарий толкуйдуохтаахпын. Дьонно иэйиим киирэрин күүтэбин. Барҕа махтал миин кытта бииргэ буолбуккутугар.